Nah, yang perlu kalian ketahui, kurangnya credit score juga bukan karena AFK doang. Kalian bermain jelek atau toksik pun bisa dilaporkan sama teman atau musuh kalian. Jadi kurangnya credit score kalian itu bukan cuma karena AFK. Kalian bisa langsung buka mail laporan jika kalian merasa kurang credit score atau merasa ada mail laporan yang masuk. Lalu kalian bisa langsung buka yang feedback telah dilaporkan. Nah, di sini akan muncul tulisan seperti ini, credit score dan APL. Kalian bisa langsung klik yang APL. Lalu kalian bisa centang yang nomor 2. Lalu kalian bisa langsung kan isi detailnya. Nah, di sini kalian bisa langsung bisa menggunakan Google Keyboard terjemahan otomatis dari Indonesia ke bahasa Inggris. Tulisannya seperti ini ya. Dear Mobile Legend, saya tidak berniat untuk feeding. Jadi kita bukan AFK ya, di sini kita melakukan feeding atau ya bermain buruk lah seperti itu ya. Kita tidak berniat untuk feeding. Hanya saja koneksi internet saya melemah atau melambat seperti itu ya. Tapi sekarang sudah membaik. Dan saya akan bermain lagi dengan baik. Terima kasih, Muntun. Nah, seperti itu. Lalu kalian langsung klik konfirmasi. Nah, di sini pengajuan banding berhasil dipulihkan 6 dari hukuman pelanggaran credit score 12. Nah, di sini kita konfirmasi, lalu kita cek lagi di pengaturan credit score kita. Nah, di sini kita cek credit score kita, lalu kita cek riwayatnya. Nah, di sini pengajuan banding untuk mengklaim ulang berhasil seperti itu. Jadi gua dapat 6 poin ya, 6 poin credit score. Jadi lumayan, gak terlalu banyak-banyak banget gua kehilangan credit score. Padahal jaringannya buruk, jadi gue main jelek, terus gue di repost sama temen. Nah, di sini gua punya credit score 102. Oke? Oke, teman-teman semuanya. Jadi ya begitu caranya ya untuk meminimalisir kekurangan credit score. Tapi gampang banget sih sebenarnya, kalian bisa bermain di mode Brawl dan Klasik biar supaya credit score kalian itu cepat pulih gitu ya. Nah, cuy, jadi semoga bermanfaat. Terima kasih semua yang udah subscribe. I love you everybody. Bye bye.